Ia, e faatalofa atu i lenei afiafi, lau faasausauga Samoa, ia, i fea lava se tafa o le lalolagi o le maua mai lenei faasalalauga, ia ma lenei polokalame matagofie o le vaevaga i le afiafi ma FAST supporters, e matou te ofo alofa ma faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, le ao o le Ekalesia, matou te faatalofa atu. Luga o peau galugalu o le ea, o fea lava se tafa o le lalolagi, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, o fea lava o e maua mai lenei faasalalauga, matou te ofo alofa ma faatalofa atu. Ia, paia o Samoa mai lava i le tai samasama o le Tuimanua, seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo. Paia o Samoa taotooto pe ou te oo pe ou te le oo i ai, o paia lava mai le mavau e oo i le faavavau. Matou faatalofa atu i lenei afiafi ua silafia, o le afiafi lenei ma le tatou polokalame, faafeiloai le tatou sui tauva. O le sui o le tatou nuu, sui o le tatou itumalo o le Vaimauga Nu.1, le afioga i le nofo ao ia Pauga Teomatavui Pauga, o lo o tatou taumafai i lenei vaega o le vai, taimi o le tatou faiga filifiliga, po o ai ni sui o le a tulai mai, o le sui lea o le a taumafai lau vaega faaupufai a le FAST, o lo o tamoe ai le afioga ia Teomatavui po o le afioga i le nofo alo ia Pauga Teomatavui Pauga. Ia faatalofa atu ai foi ia i aiga ma uo, ia o ai lava ua oo atu ai so o se tafa o lenei lalolagi ua oo atu ai lenei polokalame, matou te ofo alofa ma faatalofa atu. Faatalofa faapitoa foi si o matou itumalo, mai lava i le malae i Fatatolo ma Piliuaua o le mea e afio ai Alalatama Tuisuga le Tauā, ia ma luma o le vae, ia, alaalatai foi Pule Magafa ma le Faiga, tausi e le lauga Saleupolu. Afai foi ou te soso mai i le paia o le tatou nuu i Vailele, aua le malae Niniva ma Punialavaa, faatalofa atu i lau Afioga Leoloa, le afio o le Maopu, Gataiala, aemaise Nofoa ma Tuagafoa, lau lua toalua Lefau ma Tupuanai, ia, tausi e le lauga a Saleupolu. Afai foi ou te faapea atu, ou te faatulou i le malae i Lalotea o le faautugatagi a Tumua, aua le afio o Tuliaupupu o le Fofoga o le Alataua, Susu Alo o le Malietoa, Teialii ma Usoalii ma Alo o le Malietoa, ia alaalatai lau fetalaiga Malu le Tauā, ia ma Fuatimau ma upu ia Tuisamau. Ia ae matua le tuu i Fusi ma Fanuatanu o le maota e afio ai le Sao na Faapito ia Leniu, le Sao na Faapito ia Salevalasi, afifio Alo o Leniu ia Mapusua ma Fuamatu. Ia, ia foi le matua i tofiga, ia, le afioga i le Faaaloaloga, le afioga i le Tuiaitu, le aiga paia ia Salevalasi, Pola puipui le lauga a Tuisamau ma Tualaifia. Matou faatalofa atu. Paia na ma mamalu, ua lea ua popo i le polokalage i le po lenei, ia, e mai lava i Fagalii, Vailele, Letogo ma Lauli. Ia lena ua faatalofa atu le fofoga o lau polokalame, o au nei, Taiafoa Talimalie Tuisamau ua silafia ai ia tatou polokalame lenei o le feiloaiga ma le afioga ia Teo Matavui, le afioga i le nofo a alo Pauga, Teo Matavui Pauga. Ia, aumai foi se finagalo. O le a se agavaa, o le a foi se finagalo, ia, a o le a se mea ua ala ai ona naunau le toeaina e alu lenei faiga palota se manuia mo le tatou afioaga. Ia, e faatalofa aloaia atu ai i lenei afiafi, suafa manumalo o Iesu Keriso, matou te ofo alofa, afio maia, tala mai aao tatou eva. Ia, faatalofa le tatou sui, ia le afioga i le alii e nofo ao le afioga ia Pauga, Teo Matavui Pauga, ia, lea ua faatasi mai i lenei afiafi i le tatou polokalame. Ia, malo le soifua manuia. Ia, avatu foi le fofoga o le tatou polokalama le Susuga ia Gafua, aemaise foi le faavaelolo foi ia Oloaga. Ia, pei o oulua lea o lo o tautaia le tatou sa i lenei afiafi. Ia, faapitoa foi lau faafetai i le tatou ala faasalalau LNS, ona o nei avanoa matagofie. Fai ona tuuina atu ai foi ia, aua foi le tatou faatasiga i lenei afiafi. Talitonu lea ua mautu atu outou tu ma palapala, o le paia o tatou itumalo, ia, i le Laulii, aemaise foi ia le Togo, Vailele ma Fagalii, ia, lea ua atu foi outou paia ma outou sa, ia, lea ua fetalai le tofa ia Afoa. Ia, ae faifailoa atu pea, ia, aua foi le paia o le itumalo, ia, aemaise foi Samoa ua faafofoga pe o fea lava o lo o outou maua mai ai lenei faasalalauga, ia, faatalofa atu i outou paia ma outou sa. Malo le Aemaise soifua. foi ia tamalii ma failauga, aemaise foi faletua ma tausi, ia, aemaise so o se Samoa lava o maua mai lenei faasalalauga. Ia, faamalo faafetai. Ia. Faamalo foi le Malo, oi lau afioga faafogafoga. i le Tofi. Ia, mea sili o lo o manuia pea, ia, aua le alofa o le Atua. Ia, sau faatalofa lea i lau susuga i le sui fofoga o le tatou polokalame, lau afioga o lau fetalaiga Oloaga. Malo, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Lea ua folasia foi e le fetalaiga ia Afoa foi i lenei afiafi ia se faatalofa foi aua le paia o le tatou atunuu o lo o maimoa mai. Faapea foi le paia o le itumalo, ia na ona faaopoopo lava i le faatalofa i lenei afiafi ia i aiga ma uo o lo o maimoa mai i atunuu mamao ma o faapena ona tapuai mai foi ia aoaofaiva foi ma tapenapena ma sauni foi ia tatou atunuu foi, aemaise o le tatou sui faaolioli o Vaimauga 1, ia aua ia faalagamaea foi o upufai o Malo, ia matou te faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei afiafi. Malo, malo. Ia, malo, malo. Ia, Lau i lenei aso sa. E faatalofa atu foi i tatou paaga o lo o ma, ia, faatalofa atu i le vaatau mai o le Tui Samoa, faatalofa atu, Togia Tea, Lafau, Ofa, faatalofa atu, Pena Nsia, Pauga, malo faafetai le mafuta mai, outou uma ua, ia, Kolomiti le vale ma faatalofa atu le polokalame, faafetai le mafuta mai, ia, e pei lava ona masani ai, polokalame faapenei, o le auauga ma le faamoemoe, fai sau like ma sau share, a, tatou LNS Live lea ua amata tatou polokalame, o lea ua amata atu ai le so polokalame faalauiloa. Pei o le silafia, pei foi ona avatu i le taimi ua sola, o lenei lava polokalame, faamalulu atu i le paia ma le mamalu o le atunuu, matou te le taea le isi vaega. E matou te tatai lava le matou faalauiloa i le po lenei ma le taimi atoa o le faiga palota, e matou te o lava e ave le matou sui tauva. Matou te talanoa foi matou na o mea tau fast. E le aumaia fua e matou o le a le mea o tupu i o ma o le matou polokalame le po nei, matou te tatai lava i le moa o le ala. E matou, o le matou komiti, matou te faalauiloa foi. O le a se agavaa, o a ni fuafuaga la faaaloalo i luma a le matou sui tauva, o le auga lena ma le faamoemoe i le aso. Ia, o na foi ua i ai le tatou YouTube channel, ia, share atu le tatou YouTube, le LNS Live, na o sau subscribe e te fesoasoani ai foi i taumafaiga ma a le tatou alaleo i nei a le LNS Live. Ia, alu alu se faamatalaga, ia o le a, ou te iloa o le a papa ave loa le tatou polokalame i le po nei, o le a tatou amata loa e tusa ai foi, ia, ma se fesiligia o le afioga ia Teo Matavui, le nofo ao Pauga, Teo Matavui Pauga, ia, tatou fesili, ia, ou te iloa foi o lea ua sauni lau soatau e fai ni ana fesili, ia, ou te iloa o lea o le a ou amatamea atu ia le tatou fesili muamua, ia, lau afioga i le nofo ao, lau afioga Pauga, Teo Matavui Pauga, vaeane ua mamalu. O le fesili muamua lava Aisea na ae ai se tofa i lau Afioga? Po o anafea na tonu ai lou finagalo o le a fai oe ma sui tauva, o le a e filifilia le tatou itumalo e fai ma o anafea na aumai ai se manatu i lau Afioga o le a e fai ma avefua le tatou nuu ma le tatou itumalo o le Vaiga Mauga Nu.1. Ma le faaaloalo. Malo faafetai Foa. Tau aku le ua kau paulo le ua kau palaai li. Ia faafetai, taua le fesili. Ia, o le mea moni lava Samoa ma lau faafofoga. Ia, o mea nei o polokiki, ou te le fiafia ai i lou olaga atoa lava. Ae ua leva ona i ai le matou aiga i le HRPP. A taimi sa tulai mai ai foi le sui foi mai i Fagalii le afioga ia Fuataga. Ia, sa mafuta lava ma lou tama i le taumafaiga. Soo mai la ia le ma afioga ia Leniua Magalo. Te manatua le tele o taimi e aumai lava tusi felaulia a ou matua, e aumai ia Tofilau. A o Palemia na Tofilau. Ia, e o atu foi la ia i ni valaaulia ma mea faapena. O ia na ou vaai ai, ia, sa involve ai ia ou matua ma le matou aiga i le HRPP. Pei lava ua alu alu lava, ia, ua vaavaai ua i ai nai suiga. Ia, sa fai mai foi le matou nuu o Laulii pe ua 10 tausaga talu ai, a ua avea au ma President o le matou stake, ou te sauni ou te alu i le palota. Peitai ane, ia, sa ou fai atu i le isi toeaina o afioga ia Leniu lea a Magalo ma Liu, ia, ou te le i ready. Te loa faatoa ou ready i se taimi, e i ai le taimi o le Atua mo le tagata. Ae peitai ane, ina ua ou malolo mai le tofi o le President i le tausaga 2022, o i sa fesili ai le Atua, pe tatau ona ou alu pe leai. Ina ua faalima ona ou fesili le Atua, na ou mafanafana lava i le tali ua aumai, ua tatau ona ou alu. O le isi la au fesili na ou fesili ai, faasino mai le Atua po o fea ia le pati e tatau ona ou alu ai. Ia, e le na ma le laina tulaga pei ona aumai ai, e le o faapea sa tali faaaliali mai, ae na lagona lava e ou tino, ua tatau ona ou alu i le pati lea o le FAST. E i ai nai mafuaaga, ae ou te iloa se taimi ona tolaulau atu mafuaaga na ala ai ona ou lagona lava, tatau ona ou alu e lagolago le aiga lea o le FAST. Ia pei o le mafuaaga lena, o lau alu la, ou te talitonu, o le faasinomaga lea ma o le tali lea mai le Atua. Sa ou talanoa atu i lou toalua, ia ua aumai foi la le faamanuiaga, ou talanoa i lou aiga, ia lea ua ae ai foi se lagona i lou tagata, ia ua tatau ona ou alu i vaega nei faapolokiki. Pei o le mafuaaga lena na ala ai ona tapena ai loa, ia ma ou alu loa ma momoli au i le aiga o le Faatuatua i Samoa, i le Atua Samoa ua tasi, ia ona ita loa, tatau ona ou alu i. Ia, o le a foi se agavaa ua faamanuia au le Atua, ave sou sao, ia aua lava le manuia o Samoa ma ona tagata. Ia, pei o se mafuaaga lena. Malo, malo faafetai. Ia, na ua faafofoga le tatou atunuu. Ia, la lea lava la faasolosolo le tatou polokalame. Ia, o tatou fesili lava. Aua o le auga ma le faamoemoe o le polokalame i le afiafi lenei, e faailoa agavaa, ia, ma le tapenapenaga foi a le afioga i le nofo ao, ia Pauga Teomatavui Pauga. Ia, tatou fesili lona lua lau afioga. O le matau a le tatou nuu ma nisi foi o le tatou itumalo, e tele taimi sa e involve ai pe te e i totonu o taaloga, aemaise lava le itu tau taaloga a le tatou atunuu. Se i faapupula lea tulaga i ni agavaa sa o lo o i lau afioga e tusa ai foi ma tiute ma faiva sa valaauina ai lau afioga a o e ese mai le tatou polokalame o lo o i ai lenei aso. Ia leaga o lea ua e fesiligia e o agavaa i mea tau taaloga. Ia, o au sa avea ma sui o le au basketball a Samoa i le tausaga 2011 ia. Sa fai taaloga i o New Caledonia. Ia, sa ou taalo i le au national team a Samoa. Malie. Ia, o lau agavaa la lena. Ia, e lelei foi lau lakapi. Lelei foi lau moli. Ia, ae pei o le taaloga lea o le basketball. Ia, mai ua na ou avea ma president o le basketball. Malie. Ia, ae te i ua saili tofiga o le SASNOC, vaega foi lea e vaaia taaloga o le National Olympic Committee. Ia, le i taaloga e 30 ma ona tupu o Samoa. Malie. Ia, na ou apalai laia i le tulaga lea o le teutupe, po o le teuoloa. Ia, sa ou maua le avanoa lea, ia ma ou auai ai i le tofiga lea mo le 8 tausaga. Ua uma lea ona avea au ma teuoloa. Ia, ae toe sue le isi avanoa, mea lea e tau o le failautusi aoao, o le General Secretary. Ia sa ou apply foi, ia na ou toe maua foi le avanoa lea o le failautusi aoao. Ina uma loa le failautusi aoao, ia ua sue foi se isi e tauavea le tofiga lea o le Peresetene o le SASP. Ia sa toe apply foi ma ou mauaina. A o faaopoopo uma tausaga ia, te iloa ua latalata i le ova atu ma le 30 tausaga o ou involve i mea tau taaloga. Peitai ane, ina ua uma lau term lea o le Peresetene o taaloga, na ou mafaufau, ia ua tatau loa ona lava mea tau taaloga, ua tatau ona sui se isi agavaa e alo agai ai. Ia, o lea e fai lau kamupani suetusi, ia ae ua ou faapea, o le a ou alu loa e mea o polokiki, atonu o sou sao lea mo Samoa, ia e fesoasoani i tulaga e pei ona i ai. Ia pei o le faailoa atu lea i tulaga tau taaloga, ae sao lelei lava, ia o au le isi tama taalo lava, ia na ou le alu foi i le Mount Samoa, ia leaga ua ou alu e fai le basketball, ia taatia le Mount Samoa, ia o lea e taalo i le Mount Samoa. Malo, malo faafetai. Ia, malo, ia lena ua faafofoga le tatou atunuu, ia, i nisi foi o agavaa. Ia, e pei o le tatou polokalame i lenei afiafi, ae fai foi lenei taimi e tova ai, tatou faatalofa atu i nai tatou paaga o lea ua maimoa mai tatou. Faatalofa atu Tufina ia Sina Alem, ia, Valelia Tufina Avililia o mafuta mai foi i Ausetalia, Afoa Fiatau, mafuta mai Niu Sila, malo soifua. Faatalofa atu foi i le afioga ia Leota Taalo, ia, malo soifua i lau afioga. Tio Tumui mai Hawaii, malo faafetai, faafetai le mafuta mai. Ia, Tuiafiso Aloi, malo faafetai. Alice Tuialii, Tuiafiso, malo faafetai le mafuta mai le tatou polokalame. Ia, pasi atu ia i lau susuga le sui o le fofoga o le tatou polokalame mo sau fesili. Malo, faafetai mo le avanoa. Ia, e faafetai foi i lenei afiafi ua maua foi se avanoa foi e faatatalanoa ai foi le tatou sui faolioli foi le afioga ia Pauga Teumatavui Pauga i luga o le tatou polokalame. Ia, ou te manatu i lenei afiafi, ia e ou te iloa le toatele o nisi foi o lo o maimoa mai, ia e foufou foi lenei polokalame foi, ia ae o se avanoa lelei lenei o se faailoa atu ai foi i le agavaa foi ma le tulaga foi maualuga foi o lo o i ai le tatou sui faolioli foi, ia o tapena atu ai foi. O lea ua fesili ia Afoa i le tulaga lea i lau afioga Pauga i le lou agavaa foi i le tulaga foi i social taaloga ma taaloga ua leva sa ua leva foi sa e galue i totonu o le Malo ma tulaga foi i galuega ma mea faapena. Ia lava. O lea sa maualuga foi le taumafaiga a lau afioga i tulaga i taaloga ma faaeaea ai foi Malo foi i tofiga foi ma ia, e i se ua e filifili ai i avea le politiki foi le ave i ai lau faamuamua i lenei taimi ua ai foi lou soifua e le a tuu foi ia le valaauina foi sa i ai muamua, ia lea ua e filifili le politiki o le a e avea o se mea e taulai ai foi lea lau silasila foi mo le lumanai foi. O le a se mafuaaga ua e filifili ai le politiki? Malo faafetai. Ia leaga lea ua taua le tofa ia Afoa le agavaa i taaloga. Ia e lelei lava faapupula pei Samoa se i silafia foi e Samoa ma lau silasila po o le a lenei ituaiga tagata ua ou saofai atu, ia po o le a foi se mea e mafai ona fai i totonu o le tatou atunuu. O le mea moni lava ia, ia, ou te faafetai i le Malo, ou te le tau, ou te le faapea ua ou fofola atu nei mea ou te mimita pe ou te faaviivii, leai. E ala ona avatu pea, leaga o mea ia na faamanuia au e le Atua i le amataina, sa maua lou avanoa faasikolasipi i le Malo i Niu Sila, Aukilani. Ia sa maua ai faailoga faasuetusi ma tausitusi. Ia e 5 tausaga sa ou i ai i Aukilani, ia e 3 nai faailoga sa maua mai. Ina ua maea ia le tausaga lea, sa ou toe alu toe galue i Niu Sila mo le 2 tausaga, e sue mai le vaega lea e tau o le CPA po o tama foi ia e tau o Certified Accountants. Ia sa faamanuina foi lou tagata, ia ma fai ai ona ou sau loa i Samoa. Ia ma ou tautua lea i totonu o le Iunivesite Aoao o Samoa. Sa ou faiaoga i ina ma fesoasoani foi i alo ma fanau a Samoa. Ia na maea loa i ina, ia ua alu loa laia i totonu o le vaega lea o taaloga, po o tau lea o le South Pacific Games 2007. Sa avea au ma finance manager o le vaega lea a le authority lea o le SPG. Ia, lea sa amata ai ona matou galue mea tau tupe. Ia, e fai atu foi, e le faigofie le galuega, leaga e fai sina tele o tupe e manaomia, faatinoina ai taaloga i totonu o Samoa. Ia ua maea loa ia tulaga na, ia lea ua faatuina se kamupani suetusi o lo o galue i le taimi lenei. Ia ma fai faatasi ai la ia galuega ia, a o lo o galue foi i taaloga. Ia o taaloga e leai se tupe e maua mai ai, ia na ou alu lava e volunteer i taaloga, ia, ae o le mea sili ona taua, sa ou vaai i le lelei o fanau a Samoa, alo ma fanau o le tatou atunuu, ese le talenia. Lena foi ma se laina tulaga sa i ai le tatou au siisii, o mea mafa, latou fai ai le taaloga le pii, aemaise foi le afeleti ma le tele o taaloga sa lauiloa ai Samoa. Malie lava. Ua lava le taleni o taaloga. O le mea foi lena ua ou fiafia ai lava, ia pei ua lava lou tomai le tautua ai mo Samoa i taaloga, ia aemaise foi galuega aua sa ou galue i totonu o le Malo, ua leva foi ona ou galue i totonu o le Malo i tulaga pei ona folaina atu. Ia pei la ua ou faapea, ia ua lava ia lea vaega, so o le ave lou ola ia i mea ia tau polokiki, pei ona ou fai atu i le amataga, ou te le i fiafia ai, ia lea ua ae se tofa i se lagona foi ia te au, ia aemaise foi sau fesili foi i le Alii, aumai lana faasinomaga. Ia o lea la ua ou tonu i lou mafaufau, o i tonu lea la ua agai ai. Ave se agavaa, ave se vaega ua faamanuia ai au e le Atua, ina ia fofola ai vaega uma, ia aua se tautua mo ou tagata, ia aemaise totonu o lou itumalo, i si ou nuu o Laulii, ia aemaise foi si ou nuu o Letogo, ia o Vailele, ia ma Fagalii. E aoga la e vaega lea, atonu o le a se agavaa, o le a se aoga, ia o le a ou fofola ai le tomai, ina mafai ona maua e matou tagata o lou itumalo le manuia, ia aemaise lava le tupulaga faiai. Malo. Faafetai. Malo, malo faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Nofo Ao, malo foi mo le polokalame i lenei afiafi. Ia, e avea foi e te iloa o le a tovā tatou foe. O le a avea lenei avanoa e matou te faafetai faapitoa ai foi i tatou kamupani o lo o lagolago malosi le tatou live lenei afiafi, po o le tatou polokalame autu lenei afiafi. E faafetai atu i le LNS Funeral Service, ia mo le silafia e le tatou atunuu, o a ni auaunaga tau maliu, e ma o le LNS Funeral Service e tali mo lou faalavelave. O lena ua i luga le tatou, i le tatou numera, ia te valaau mai ai. E ma faapea foi le tatou LNS Car Wash, afai e fia kapega lou sa, o lo o maua uma i le maketi a Laulii. O ka taavale, totogi le afa nei, ae piki lau taavale ma aumai le mea na e totoe faapena. E faafetai atu foi i le tatou Malo Rental, ia lagolagosua aua le taumafaiga o le tatou faamoemoe. Ia faatalofa atu foi i nisi o tatou paaga o lo o tatou tofine ia Losa Alu Tuialii, malo faafetai. Ia Faiga Ituale, malo faafetai uso, Eli Vailua, ia Ulieta Natano Peni, ia faafetai foi le fetalaiga ia Oloaga Lino, malo faafetai mafuta mai lenei afiafi. Ia o fea lava se tafa o lo o e mafuta mai lenei afiafi, matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i tatou paia ma le mamalu o le tatou lea ua, ia fetalaiga foi ia Afa Faalogo, Sevagi, Faoagali, malo faafetai le mafuta mai. Ia lea foi ua mafuta mai ia fetalaiga ia Vaimauga, ia o le fetalaiga ia Fanuatanu Eperona, malo faatalofa atu ia oe ma le faletua, ia ma le nofo alo, ia faatalofa atu i so o se tafa o le lalolagi, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ia malo le mafuta mai. Ia o lea o le a tatou, ia Oloaga pe i ai se isi fesili i lau manu o maua le tatou avanoa. Ia, faafetai o lea ua folasia foi ma ua faailoa foi le ae i le mafuaaga foi ua ae se tofa foi i le Afioga ia Pauga foi, ia o le a tatala lona fanoga foi, aemaise foi o se tomai foi e fesoasoani foi lea i aua e fai o le tatou atunuu, ia o se manuia foi o le atunuu. Ia o le fesili i lau Afioga, po ua lava tapena la lau Afioga e tali atu i faafitauli o le polokiki, aua lea ua tatou silafia uma le polokiki. Malo faafetai. E le gata i ave i luga, ave i lalo, ave i autafa, ia e so o se mea lava ia ua oo i ai le polokiki i lenei taimi. Ia aemaise lava o lea ua tatou vaavaai atu i le polokiki, ia ua fai lava si tele si ogaoga foi o le tulaga foi lea ua amata ona sopoia ai foi upu ma upu ma tala foi, aemaise o lagona foi o le atunuu. Ia po ua lava tapena ai lau Afioga e te talia foi ia tiga foi ma aemaise foi o le taumafai mai foi o le fili e taumafai e lepeti foi, aemaise lou faamoemoe o lo o e tapena atu ai. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. E taua tele le fesili lea Oloaga, leaga ina ua ae se lagona e tatau ona ou alu o le fautuaga lea sa tuuina mai e lou toalua ma lou aiga e te au. Ia latou tala, o iloa le tagata e alu i le polokiki, o le tagata la na o le matua tigaina ai. Malie lava. Ia ou te sau la i mea ia, ua ou tatalo i le Atua, fesoasoani mai, ia puipui mai ia lou ola, ia aemaise foi ia aemaise tomai, ina mafai ona ou tapenapena ai mo lea vaega, ae sao lelei lava Oloaga. O le tele o mea ua oo mai i lenei taimi, ia ae ou te le i alu i Ausetalia i le mea lea sa ou alu ai, ola, ua muamua faaleaga au ou te le i alu. Ia, o se se mea e te alu, ia, o mea lava ia ou te iloa, ia lea ou te tigaina atu ai ma si ou toalua ma si au fanau, ia ona o le vaega lea, ia pei o vaega ia, e ese le taua. O le tapenaga ia, ae o le mea moni lava ia, o au ua tapena, leaga e mafuta i le Atua i aso uma. Ina ua ou alu momoli au le FAST, sa ou vaai la i le taitaiga a le Susuga Laauli a le Malietoa ma le latou foi o le a foefoeina le aiga lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E mafuta lava i le Atua. O taeao i vaveao uma e fai a matou tatalo. Oo i le afiafi, fai a matou tatalo. O le aso Gafua, ia ma le aso Faraile e fai a matou anapogi. A o le aso Faraile foi, o ia le aso Lulu foi, e fai matou fono tatalo. O le uiga o lau tala, o lo o ogatotonu ai le Atua i le faamoemoe le Faatuatua i le Atua le aiga o Samoa ua tasi, po o le FAST, ma ou iloa ai, o lo o taitai le Atua i le aiga o le FAST. Ma e pei ona tatou iloa, i le mau Tusi Paia, o lo o faapea mai, ia faamuamua le Atua i mea uma lava e te faia. Ia, talitonu lava tatou faamuamua le Alii, e leai se mea o le a tatou vaivai ai. Ia, o nei mea uma, ia, faamoemoe lava le Atua mea uma, e pei ona faafesili, ia, pe ua lava tapena, ia, lagona na ia au ia, ia, e le iloa lava tulaga po i ai, a ia au ia, po o le a lava le saua mai o le fili, fetogi mai maa mea faapena, te tatalo le Atua fesoasoani mai. Ia, aua o lea ua toe fa vaiaso o totoe, o le fa vaiaso le, pe se fa vaiaso pe ua maai ai mea uma. Ia, ae faamoemoe i le Atua, ae taua tele fesili, e toe fagufagu foi, e toe faamanatu mai ia te au. Ia ua ola lava ma faamoemoe mea uma i le Atua. Ae faafetai, ia pei o lau tali atu lena Oloaga e tusa ai ma le faafesili. Malo, malo faafetai. Ia, lena ua faafofoga le tatou, le paia o le tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou supporters i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, lena ua e faafofoga i le tali manino, ia, tali foi o fesili, ae ou te iloa, e i ai lava le fesili le e pisapisa ai le tatou itumalo, lau Afioga i le Nofo Ao, ia, o le a se, pe a fai ae tulai mai lau Afioga, o le a se mea faia mo le itumalo pe a fai ae faamanuiaina, e le faapea ua, a o le se, a faamanuiaina lau Afioga, o le a se mea e ave i ai, e lilifa i ai lau faamuamua i totonu o le tatou itumalo? Ma le faaaloalo. Faafetai Afoa. Te iloa tasi lea o vaega e ese le taua. Ae fia talosaga atu i lau susuga, aemaise foi o le susuga i le taitai o le tatou polokalama. Ia. E manaia ae fai se isi tatou faatalanoaga, leaga ou te iloa e le lava le taimi lea e totoe e faailo atu mea uma. Faafetai. Ae pau lava le taimi, mafai ona ou faailo atu ai mo le taimi nei. Ia. Lea ua outou faafofoga Samoa i le anavatau a le FAST. Ia outou faafofoga ma outou silasila ma le manino. O mea ia ua fola atu e le FAST, e manuia ai o tatou tagata. Te ofo au ia i se isi Samoa e, ia, e ese se ona lagona. Ae o le mea lea ua matou tapenaina, e manuia ai tagata o Samoa. Mai lava i le pepe e le i fanau, faasolo mai le tagata matutua, ua manuia lava latou. Leaga o le matou vaavaai mamao lea, o le silasila mamao lea o le taitai, aemaise o le matou aiga le FAST. Aua lava le manuia o le tagata, so o se Samoa, mai lava i le pepe meamea e pai tagata matua, so o se ituaiga tagata, pe mativa, pe mauoa, pe aloaia, pe leai, ae o le silasila a le matou taitai ma le matou pati o le FAST, ia manuia tagata uma, ma tutusa tagata uma. Aua o le faaupuga lea e tau o le saint, o le saint, ia e tutusa uma ai tagata, e leai la se isi tagata e ese mai, but they are all saints, ina ia manuia tagata uma e tusa ai ma le silasila a le tatou pati. Ae talitonu lava le faamoemoe, a maua se isi avanoa, o le a ou fofola loa in details mea uma, ae e tele le tatou, pei o vaega lea i Laulii, e i le tatou fanua foi lea o le matua mapo lava le talo. Ia ke loa ailoga ngai fai maumaga ai ia Afoa, ailoga ua e oo ai. Vaai foi i le size o talo ia. Ia, o e e ola i fafo. Ia o matou sa alua sa o amo talo ai foi vaitaimi o laitiiti. O le i na la, o le matuai mapo a talo, o le poga e le i oo i se auala. Lea la ua fai atu i le tatou nuu Laulii, a faamanuia le faamoemoe, e alu le tatou auala i o, o le a faafaigofie foi ona tatou pipii atu ai i o. Ia faapena foi isi nuu o lo o tapuai mai, Vailele, Letogo ma Fagalii, e fai tatou auala galue, ia, ina ia tatou taunuu i fanua ma eleele, tatou te galulue ai, aua le atinae o tatou aiga, ia aemaise le tatou fanau. Ae ke iloa isi vaega uma, Ioe, ia, ma o e le foi tele se isi taimi e, ioe, e le aua e uma ai tele isi tatou vaega. avanoa, faafetai. Ia, o le a fofola atu ai mea uma, ia, aua lau tapenaga, ia, pe a faamanuiaina au i le faiga palota. Ia, faafetai mo le faafesili. Malo, malo, faafetai. Ia, o lea foi ua tatou oo mai mea tau fai faatoaga. Ia, ou te iloa e tau le talanoa oloaga leaga e fai mai lava le toeaina i aso ia mai a ai le talo o le maumaga. O talo na na maua ai lau maumaga le lau afioga foi le nofoa. E ai nei ai taeao e le Sa umi. tagu loa fesili mai La faasino ko le faiga o le Ia, lau fesili alii ua. Faafetai. Ua faailoa foi ia le tomai foi aemaise ia o le agavaa foi o le afioga. Ia, e le toe tau faailoa foi pe toe tau faailo foi tulaga foi maualuga o lo o i ai foi le silafia foi ma le iloa foi o le afioga ia Faauga, ia, aemaise o lea ua tapena ma sauni i lona faamoemoe, ia, aemaise lava o le polokiki lenei. Ia, e pei lava ona taua foi i le afioga ia Faauga, ia, e ma le tagata e lava lona sao. Ou te iloa o le le vaai atu i le tatou taimi, o le lava le tatou taimi, ia. Faafetai, faafetai. Tolu ma fesili. Lau afioga, afai ae manuia lou faamoemoe i le alofa o le Alii, aua o lea tatou te tatalo i le Alii. E le, o le uiga o lau faamatalaga e le na o tatou, o lea tatou te tatalo, o le a foi tatalo le la pito foi a. A o le uiga o lau fesili, afai ae manuia ia lou faamoemoe ae tulai mai, o le a se fuafuaga e te silasila e toe faaleleia i tulaga lea i galuega aemaise o aoaoga a le fanau ma tupulaga, ia ma itu foi tupulaga e toe fia faaleleia foi lele i totonu o si o tatou atunuu aemaise o itumalo lau afioga. Malo, faafetai Oloaga. O le e muamua ona ou tali atu i taaloga, i aoaoga. Aua e le na ma laina, ia, ua leva foi ona ou fesoasoani i nai fanau aoaoina foi o le tatou itumalo. E le gata ona o le tatou itumalo, ae lavea foi ia vaega lea Anoamaa lea ia Solosolo ma Luatuanuu, ia na oo foi i le taimi la u fesoasoani i le nuu o si ou toalua i o i Manunu. Sa fesoasoani lava e ave mo computer, ia ave mo apiaoga, o seevae, mea faapena, ua leva ona ou auauna i le taimi lena. Ae e le faapea na ala ona ou faia na mea, ona ou te fuafua mo le polokiki. Leai, ona o le mea ia sa matou ma lou aiga, e fesoasoani lava mea tau aoaoga, ona e maualuga aoaoga. Sa fai foi a matou scholarship, a manuia la alo ma fanau o si tatou nuu i Laulii, e maua latou scholarship, aemaise latou faaeaina i le Kolisi o Samoa ma le Kolisi o Avele. E totogi la e matou ia pili aoga, ia ma latou meaaoga ma latou toniga. Pei o i ina le agai sou lagona, e le fou le mea lea. O le mea foi lena lea la ou tu malosi ai. A faamanuiaina au, o le a taumafai lava ina ia faamanuia tatou alo fanau i so o se tulaga lava mea tau aoaoga. A tou faafofoga foi la le anavatau lou alu, e sau lava le tamaitiiti e aoga fua, e totogi meaai, ona o le mea taumafa, lea na saunoa foi le taitai. Tele o le au fiafia i le ice pop ma mea sumalie. O le mea lena ua tele ai le mai suka, ua na mafua mai, o lea e fafaga atu lava le laitiiti tagata, e alu atu lava ua tele le suka i lona tino. A o le manaia o le fuafuaga la ua i ai, lea la fai e le Malo meaai, totogi e le Malo pili, mea faapena. Ioe. Ia, pei o lena le agai i sou lagona mea tau aoaoga. Leaga o te lagona lava, e taua lava. A lelei le aoaoina o le tamaitiiti, matua ifo, ua lelei foi lona aiga. E faapena sau vaavaai i ai, taimi foi o matou laiti, ia o matou sa ola i le faatoaga. Ia aua ou te iloa ia oulua Foa ma Maluaga pe galua faatoaga. Ai a o matou aiga foi la ma le vaega lea la o le NS. Ia matou galue faatoaga. Ioe. Ia o i la sa agai ai lagona. Ia e moi lava le keke matua i le taimi nei, ae ta te fiafia lava e alu i faatoaga. Leaga o le mea sa ta ola mai ai. Isi foi la tulaga po o faafesili i tulaga o taaloga. Ia o le lioga sa saupigi e vaitaimi sa matou fai lau lakapi. Ia aua ou te iloa o faafetai sa sa lelei laga o ia lelei i le tulaga lea o le loka. Ia pau lava ia taimi ua tino proper ka tama pe ua kaunga. Ia ou te manatua ina ua matou faia lau lakapi faatasi ai ma le afioga i le Susuga ia Fatimau. O i ina o le malaga muamua a le tautau lakapi na o ai loa i Niu Sila. Ioe. Ola, e 70 le malaga. 75. Tele o tamaiti na oo loa i le vaalele pe ua oo i luga i le lagi. A o le mea manaia ai, na manuia tatou fanau ina ua foi mai taumafai le au, sa manuia le tatou au lakapi. Ia lea e faaauau foi i le susuga i le faafeagaiga ia Pita, ia aemaise foi o tamalii o le tatou nuu, o lo o lelei lava le gasologa o le tatou au. Ia ae o tele taleni o le tatou nuu aemaise foi o le tatou itumalo, o le voli, ia o le kilikiki, ia vai taaloga, o taaloga uma na e manuia ai tatou fanau. Ia ae talitonu, A manuia, ia o ituaiga tomai na e faasoa atu ai aua se lelei foi o le tatou tupulaga faiae, leaga o lumanai nei, o le isi foi taaloga manaia o le soka. O lou vaai foi i tamaiti, e lelei foi le latou soka. Ia e tele lava taaloga tatou te pai ai. Ia pei o se talanoa atu ai lea e tusa ai ma le faafesili Oloaga. Malo, malo faafetai. Ia, o lea foi ua tatou oo mai i itu o agavaa alii Oloaga. I te i le gā foi ia o lea ou te fit. Lea foi na foai e le tatou sui ia toniga e lua mo le tatou au lakapi. O la, ou te iloa la o toniga na, a ou le toe alu la ou te tamoe, a ou ia e sau gata i. I ngā la e lua vaiaso e tau ona ou kolegi e, e toe tau tuutuu ai i lalo le. Ae te iloa la le toniga na, e le mafai ona pue ai oe. Leai a mau ai le tagata, e see. Ia mea foi, sui foi le pei o toniga tatou taalo i vaitaimi ia, e te tamoe lava la e taupeupe le tatou patua. Ia, ou te iloa o lea ua lamalama faaiu le tatou polokalame i fesili ma e i ai le fesili lea e tuuina mai i luga o le tatou polokalame. Afai e te manumalo, o le a lau fuafuaga mo auala aemaise o aoga i le tausiga o nai o tatou tagata matutua? E pei o le fesili lena o lea e tuu mai i luga o le tatou polokalame. E o le a se fua lau Afioga i ai i lea, i le faafesili lea mai luga ma le faaaloalo? Malo fua. E ese le taua. Pei ona fai atu, tulaga na, i tau aoaoga, e le fou lea fesoasoani sa matou faia ma lou aiga. O lona uiga, e faaauau lava le fesoasoani mai tau aoaoga. O le a lava le mea e manaomia e matua ma latou fanau, ia lea ua outou faafofoga ma le anavatau, tele lava ina fesoasoani ina ia lelei aoaoga a le fanau. Aua o le tele o isi tamaiti e ala ona le o i le aoga, ua leai se pili, ua ala ona le alu i le aoga, ua leai se toniga, ua ala ona le alu i le aoga, ua leai se lesitala foi lele tai $20, tai $30. A o nei vaega uma la, a matou tulai mai, e leai ma ni mea e toe fai matua. O le a le toe popole matua e tapena mea o fanau, leaga o lea o le a fai fua uma e le Malo, lea o le a galulue le Malo e fesoasoani i vaega ia. O tulaga foi la, la foi le isi fesili a Foa na e sau mai i ina. Mo tagata matutua. Tagata matutua. Ia lelei. Ia outou faafofoga la i le matagofie o le matou faalauiloa la ua i ai. Ia lea ua siitia le penisione a tagata matua, ou te iloa o tagata matua ia, e 79 tausaga, ia ua tau le mafai ona galulue. Ia la ua maua le latou $500, ia o le tagata matua foi ua tau le ai tele. Ia lava lena a 500, a $500, ua 100+ i le vaiaso. E lava ai se aga mea taumafa, a o le tele o mea taumafa i la aiaiga i la taumafa i tagata matua, e maua mai fua o faatoaga, e maua mai le sami, a o mea na e lelei i latou tausiga. Aua o vaitaimi o tatou laiti, e tatou tagata o le average tagata sa maliu ai, o le mea o le 90 tausaga, 80 tausaga, 100 tausaga sa oo ai. Aisea? Leaga lelei fofoga taumafa sa healthy uma latou mea. A o le taimi nei, ua tele ina tatou ai le moa foi lele e fefeke mai lava, e faatoa fanau mai le moa fefeke. Ia e le iloa po o a ituaiga chemicals la e fafaga ai. A o le mea lena lea ua manaia ai le Malo la pe a tulai mai le FAST, o le a silasila ai, o mea ai paleni, o le a taumafai e fafaga ai le tatou atunuu, aemaise o tatou tagata matutua. Ae le tuu ai le matou galuega, aua o le a le faamoemoe, e savali lava aumai na manaoga, ia ona matou fesoasoani lea e tusa ai ma tatou tagata matutua. Ia pei o le tali atu lea e tusa ai ma le faafesili, aemaise foi le fesili tuuina mai e tatou supporters, ia, o lena se lagona. Ia, e foi nisi mea o lo o manao i latou, ia, ma e foi tuuina mai e fesoasoani mai foi, ia, aua foi le tapena atu a le tou sui. Malo faafetai. O lena ua faalogo, faafofoga manino le tatou paia o le tatou atunuu i nisi foi o agavaa, e le gata i le tapenapenaga mo le faalaga mai a le tatou atunuu i lenei tausaga, ia, ae faapea foi le sauni atu o le Afioga i le Nofo Ao Teomatavui Pauga, ia, i le faamoemoe o le a loma nei o le tatou, ia, o le mea masani lava o tatou polokalame lenei, o le matou faatauanau, ia, ua silafia foi e le tatou nuu e i ai le anavatau e tatou te misa i totonu o le tatou nuu. Ae oo loa i mea faapea e laa masii tatou i fafo, o le tatou nuu e tasi le loto. O le aoga lena o le tatou polokalame lenei. Matou te logologo puialii, i tatou nuu o Laulii, tatou nuu o Letogo, tatou nuu o Vailele, faapea ma Fagalii, ia tautuana le tatou palota, tautuana le Afioga i le Nofo Ao, e pauga i nei, Teomatavui i Vailele, o nuu ia o lo o matai ai le tatou sui tauva. Matou te le faatauanauina lau palota, a o lea ua e silafia agavaa o se tagata e agavaa mo le tatou itumalo. O le matou tatalo, tautuana lau palota. O le nuu o Taupoe, o le nuu e tasi le loto. Ia, o lea ua tatou oo mai le siui o le tatou faamoemoe, E i ai le, o lea ua saunoa mai le afioga i le alii pule, o le tatou polokalame i le aso Lua a sau nei, o le a faatalatalanoa ai lau afioga Pauga o lea la, le aso Lua, a, aso Lulu, a. O le tatou polokalame mo le aso Lulu, o lea le a maua le avanoa e afio mai ai le afioga ia Afaafa Loloa Leota Taalo. Mo le silafia e le tatou nuu ma le itumalo, o le afioga ia Leota Afaafa Loloa Taalo, o se tasi o sui na faapea ona tapena e sauni mo le faalaga-maea i le Vaega Faaupufai lava lenei a le FAST. E, o le agaga lena o le tatou polokalame, seia mai foi, seia mai le tofa ma le uta. A o le a se faamoemoe, o le a se mea ua ala ai ona lafo le faaloalo i lona uso a suafa, ia, e tamoe mo le tatou faalaga-maea. O le tatou polokalame lena i le po o le Aso Lulu. Aua ne i galo, o lau share, o le like, e aoga mo le tatou polokalame. Mo le silafia e le tatou atunuu, le tatou nuu, e leai lava, leai se mea o le a oo ai fua le matou polokalame i nisi vaega. Matou te le faaleaga le Vaega Faaupufai, leai, o matou te leai atu. O le maauga ma le faamoemoe o le matou polokalame, matou sui, a lea ua faaalia i le aso, lea ua afio mai le afioga i le Nofo Ao, Teomatavui Pauga, o le auga lena. Matou te foi faatalanoaina foi le afioga ia Teomatavui i le vaiaso lava lenei, tuli tatao mai, aua ne i galo, like and share le tatou polokalame. Ia, aumai tonu sau uo, e faamalulu atu foi, ia, i nisi ua le maua o latou suafa, a le mafuta mai, faafetai, faaope, ia, ma nisi, Sini, Masina, i latou uma ua le maua atu, ia, Tufine ia Sui, o Leota, malo faafetai. Ia, ae o le fesoasoani, o lau fesoasoani lenei lava matou polokalame, na o sina au like, o sau share, ia, share atu le tatou polokalame. E maua ai foi le manatu, ia, aua le faalaga-maea o lo o tapena ai tatou sui, o le matou a ia tutū, o le matou galuega taumafai, ia, e lagolagosua le afioga i le Nofo Ao, aua tapenaga uma. O a mea uma, o le tapenaga mo le faiga palota, mo o lea ua amatalia le tatou polokalame. E amata atu nei, e tau ai le aso e faaumatia ai mea tau faatosina ma mea uma, ia, ona tatou faatofa lea. Ia, a o le faafetai i tatou sponsor, faafetai tele le NNS Funeral Service, ia, o le tatou car wash, o le ota taavale ma le Malo Rental, faafetai mo le lagolagosua, ia, aua le tatou polokalame. O le avanoa mulimuli lea lau afioga le Nofo Ao, ia, o le a se mea ua pau i le matou sa seelua, ia, o le a foi se mea e te toe fia faaopoopo o le tatou polokalame i le afiafi nei, ia, o lou avanoa lena. Ia, ma e faatofa atu ai foi le tatou paia o le tatou atunuu, mai lava i Laulii e tau i Fagalii, ia, aemaise, ia, o tatou paaga o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi. Ia, o le avanoa mulimuli mo lau afioga. Malo faafetai Afoa, ia lea foi e susu mai le susuga ia Oloaga. O le manatu ai e faafetai tele lava e tusa ai ma lenei polokalame matagofie, ia pei lava ona malie foi i le fogafoga. O lenei polokalame, ia, e le o se vaega foi lele e tau mailei mai ni a tatou palota, leai. E tonu lava ia o lo o faalauiloa ai, ia aua foi se tomai ia ma se agavaa, ia aua lava lou sa tapena atu ai ma sauni atu ai mo le filifiliga a le tatou itumalo. Ia, e manino foi lau talanoa atu tatou itumalo, e le tauanaua lau filifiliga. O lau lava aiatatau, e pule lava oe. Ia, lea ua e matau mai, ia ua fofola atu tulaga uma pe a manuia le faamoemoe, o mea ia ua ou tuuina atu. Ia, o mea na ou te faia, ia pe a manuia le faamoemoe. Ia, faafetai atu, faafetai i le alaleo o le kamupani malosi o le R&S. Ia, faafetai ia oka taavale, ia o pusa maliu, ia aemaise foi o le car wash. Ia, tele lava mea manaia, pau mea ia faamanuia le Atua e tusa ai ma le tatou alaleo R&S. Ia maua pea le manuia mai le Atua aua lava le tapenega o le kamupani. Ia Samoa o lo o faafofoga, si ou itumalo Vaimauga muamua, ia lea ua fofola atu i la outou silasila ma la outou faafofoga. Aemaise foi so o se Samoa lava o lo o faafofoga mai ma maua nei faasalalauga mai atunuu e fia, aemaise lava so o se vaega lava o le lalolagi o lo o outou maua mai nei faasalalauga. Ia, tatalo atu ina ia faamanuia le Atua ia te outou. Ia, faafetai tele mo le avanoa. Ia, o se taimi tatou toe feiloai, ia tatou talosia. O toe 4 vaiaso toe o le faiga palota, ia, taimi lea ua amata ona vevela ai le mea, ia, ae faamoemoe mea uma i le Atua. Alofagia e le Atua la outou tofa, aemaise o le faautautaga, ia, aemaise foi ia failauga nei, ia, aemaise le pule o le tatou kamupani. Ia soifua ma ia manuia. Ia. Lau fetalaiga Oloaga, se mea te Na ua faaopoopo tatou polokalame i lenei afiafi. Te iloa le isi mea, na ua faailoa atu foi ia le finagalo foi ma se lagona foi o le tatou sui faaolioli. Aemaise foi o lona faamoemoe foi a o tapena atu ai i le faiga palota foi e le toe mamao. Ia, ae o se fiafiaga foi ma se mitagitaga foi i tama fanau foi o le tatou atunuu, aemaise le tatou nuu. O lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Fea lava se atunuu. Malie lava. O lea e vaai atu o lea e aumai lava le lagolago foi. Faafetai. Faafetai. E le gata foi o le tatou sui, sui faaolioli foi i le afioga ia Paula. Ia, aemaise foi sui o nisi foi o tatou nuu. Malie lava. O avea ma ave foi o isi pati. Ia, ae o le agaga faafetai foi lenei afiafi. Ioe. Ia, ae ou te iloa lau fetalaiga, ou te vaai atu ia oe, e i se mea o ngai. E leai. E ke iloa foi. E ala ona magaia lou tino. E leai se mea o alu ai lou mafaufau. E pei o tagata e sauni e o i mea faapea. O le matua pressure. O le matua tele o mea pressure i le mafaufau. Ala sulu vai mai o pressure o po le okay. E talosia, e talosia. Ia aua ne i maua le tama foi lele ka ko e fai atu se isi tatou polokalame. So le ua maka i fuaninga le ingi la ulu o le tatou sui tau. Ia, a le magaia foi o se fautuaga foi ma le tatou sui faaolioli. Inu na fala, inu fala. Ia no ke inu fala. E au ia. E pau lava lau fautuaga i le tatou sui. Se toa le loto. Ia. Mo le pala. Si i ke iloa foi ai le e ia le kama ka le le ringa i kai pia. A o ngā mai ngā sau lea ku i ngā whare whakal. Mai o, tū, o, sau mai lauri. O, waku kaka o sorry. Kaka lauri, kaka. Savali mai. Tū, sau mai vai moso. Pa, le mea le au karinga o la te mai. Me me kala mala ea. E le aru aku are ku i kau lauri, e la ku kau le. O motu ngā afa lenei afiafi. Ia, tātou maua le agaga o le fiafia. Ia, taunuu a le tātou faamoemoe lenei. Se aua tātou te feuai. A tātou fetaui, tātou faatalofa. Malo le soifua. Lagi e mama. Aua foi nei avea nei mea o polokiki mea tātou te fetua ai ai. Ia i o tātou e tasi. Tātou anavatau a le tātou nuu. Tamaiti o le liona. Fealofani. Fealofani. Tumau fealofani i tātou vā. Aua nei. Faatalofa atu i tātou paaga, ia lea ua fausia. Malo lava, malo le. Ioe, na ngā onga koe faamanatu atu ngai i tātou paaga ia o mai luga. Ia, e faatalofa ma. Leaga lea kua aumai le isi auvaega manatua foi o kākou e i ai le tatou time different ma Australia ma. O la kua tau afiafi age Australia ma Niu Sila. Ia o kākou lea la tatou la faaifo atu tatou polokalame, ae omai tama Hawaii ma a. Momoe Amerika. La ua momoe Amerika, le kau ke time zone ma Hawaii. Ia vai le afio i lea foi ua mafuta mai le uso ia Melvin Faumui Mareko. Malo faafetai. Ia share le tatou polokalame. O le auga lava ma le faamoemoe o lenei lava polokalame. Ia, ia maua se malamalamaaga a le tatou itumalo mai le tatou itumalo o le Vaimauga Nu.1. Ia malamalama ma ia iloa o le a e kisi le tagata lea, a le i ai le ua faailoa agavaa, e le tau faailoaina lena mea. Ioe, lea foi la ua ou faalogo atu i le afiafi lenei alii Oloaga. E leai o la e foi a malo mai le FAST, o koe alu i le aoga. Ke iloa foi e le i o au mataupu ia fia afe. Pe fai lava lou aiga ma lou fanau. A whaakanga la oe lo koulua koe. E koe oki aka koe aka. Malo lava. Malo, faafetai mo lenei afiafi, faafetai le mafuta mai. Feonga le oka mo le kamupani malosi. Ia, o se avanoa foi ia Ioe. I tatou maimoa mai ia Ioe. Tatou nuu, aemaise le itumalo ma Samoa, ia aemaise i latou o lo o alaala ma papaaao i fafo. Ia le a se faafofoga mai foi nei. Ioe, ioe, sea leo tatou Ioe, polokalame. Ioe. Sa malulu atu. Tausimalii foi faafofoga mai. Kai. Malie. Ia e matua atu i ina, ia Ioe. magalo foi se vaivai foi o le polokalame nei afiafi. Faafetai. Ioe, malo, faafetai. Malo. Ia, o nai motugaafa na o lenei afiafi ma le tatou polokalame. O le agaga faafetai lava o le mafuta mai. Aua e leai se mea e mafai o le matou polokalame pe a aunoa ma le lagolagosua a tatou supporters a le FAST. A faapito augafa lava le tatou polokalame lenei i supporters a le FAST. Aua o le tatou itu lea lea e tamoe ai le tatou tama, a tatou sui tauva o le FAST. O i ina foi la lea e ave i ai le tatou faamuamua i le tatou polokalame, tatou te tatai lava le tatou polokalame i luga o le ala. Aua ne i tatou o fua i o ma o, ae taatia le tatou polokalame ia ma le agaga. Ia, o le taimi o le Aso Lulu, o le tatou polokalame i le Aso Lulu, o le 7 o le itula e 7 i le afiafi. Taimi lena o le a fai ai le tatou feiloaiga ia ma le afioga ia Leota Taalo Afaafa Loloa, ia o se tasi o sui sa sauni lelei ia aua faalaga mai. Ae faafetai le uso, faafetai le afioga i Salevalasi ona o le manatu mai foi. E le o se isi, o le uso i tatou nuu. Ia, a o le pei lava ona ou fai atu, e taaalo lava tama o le uso. Ae, tatou nuu e tatou te fusu nei, ae tatou atu i Apia la e tatou saaigai mai tatou, tatou ka koe fusu faakasi i Apia. Koe ai faakasi. Kako ai no le se fike ke puaa ngai kako a ai ingu pa le paipa. Ia, ae Faafetai. O lenei afiafi, ia, o le a faatofā aloaia atu tatou polokalame. Matou momoli atu le agaga faafetai. Ua faaavanoa lava lou taimi i lenei afiafi e te mafuta mai. Afai o i ai se aoga o le tatou polokalame i lau faafofoga ma lau, ia, o omiomi ane lau like, lau share, ia, o lau subscribe i le tatou YouTube channel. Ia, aua a le maua le tatou polokalame i le taimi e live ai, e mafai lava ona e toe foi i luga o le YouTube ma e maimoa ai tatou polokalame. O lea o le a amata atu, o le a faailoa atu lava i lea polokalame ma lea polokalame. O le a matou savalia foi le tatou nuu, matou savalivali atu lava, faailoa atu lea mea o le a faalelei lea mea ma lea mea. E faapena se lagona. Matou te o lava matou e tilotilo, o a ni mea e fia faaleleia matou omai le sui, ia o le mea lea faapea ma faapea, e faapena se lagona o le polokalame. Ae manaomia Laulii le Togo, Vailele ma Fagalii, o le tautaulemau a lau polokalame o le evaevaga, le supporters and fast, tautuana lau palota. Tautuana le tatou sui tauva, le afioga i le nofo ao, le afioga ia Pauga, Teo Matavui Pauga Talalelei, o le a ave fua mo le tatou nuu ma le tatou itumalo o le Vaimauga Nu.1. Oh, faafetai. Ioe, talosaga lava, ia i ai le musumusuga a le Agaga Paia i lau faafofoga ma lau maimoa, ia, e tusa ai foi ma le faamoemoe. Aua e leai se mea matou te mafaia, leai se mea mafaia e le sui tauva ma maua nei, aunoa ma la outou lagolago ma lo outou faatasi mai. Ia, e leai lava se nuu e po pea. Ioe. Tatou te fetaui ai i luga o polokiki ma mea uma, ia ae uma foi tatou toe lululima ma tatou faatofa. E faapena se lagona o lau polokalame, matou faamaulalo atu. O le a se sese o se aleu o se upu ua lagavale le faafofoga, toe faafoi mai le polokalame lenei afiafi. Ae matou tatalo, ia manuteleina lau faafofogaaga. Faamanuia atu foi lenei vaiaso o le a feagai foi feau galuega i na atunuu, aua se sailiga manuia aua tatou aiga, ia alofa tele atu. O lo o momoli mai foi alofaaga o le tatou paia o le tatou nuu, aemaise o tatou itumalo ma tatou supporters, ma le faamalosiau o lo o aumai lau afioga le nofo ao, ia manuia ou faiva. Kai lava. Matou tatalo i le Atua, ia foai le malosi ma le e le gata i le tino, a sili le mafaufau ma le agaga, aua le tapenaga mo le faamoemoe. Ia toa lou loto, ioe, ia maua le pega lauga aua le vai fafo ma le vai fale, paia o le itumalo aua Samoa potopoto. Ia o lenei afiafi, ia o lau polokalame lenei o le evaevaga a supporters a tatou FAST, ia matou te faatofa atu ma faafetai le mafuta mai i so o se tafa o lenei lalolagi, matou te momoli atu le agaga faafetai, matou faatofa, soifua, manuia lenei afiafi. Malo. Soifua. Hai. Samoa.